ndithanda nonke mani apha kwa-YouTube and ke nenkxaso yenu siyayibulela, nisaphile inkxaso. And ke nanga amajita wam bonke mafini ngabantwana ke aba ke abasazama impilo noko into yobana ilife yabo mayibe ntle. Siyathanda ke thina ke into yobana nonke nani mani saphrayilayo yonke laa nto siyanithanda. Ewe ke ndiwabizile amagama akarongo arayithi kodwa leyo into yobana mna ndithanda into yobana hayi mani qhubekekani nandibukelani ezi vidiyo semandi sisaqhubekeka selapha eSoweto sihlala nawo amajita onwabile enza yonke into. Eri ke umntu ke engenzi trying enze into ayiphiweyo ngutatakhe nomamakhe ozelwe naye. Sithi enkosi mani, enkosi nakenkxaso yenu. Subscribe-ani, ndiyabiza ke igama rongo ke.